Malawi Today. Swerabanji ya Malawi chigawo chino cha kumadzulo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Muli bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo. Siku lanu linali bwanji, mwaweruka bwanji kumchito. Ndikhulupirira aliyense ali pakomo ndi ochepa okha amene akuyesa kuthamangisa apa ndi apa kuti mwina mwake nkupeza kena kake chifukwa ukumatatu kuseka shopu olosapeza 200,000 kulephera kuipeza 200,000 kuiseka shopu osapeza ndrama imene yoyo. Kuli makastomala osamakuona suti makastomala akulibe, anthu alipo amene akufuna kugula koma alibe kanthu mtumbamo. Waliwaji Comrade ndikuti anthu alipo onena kuti akufuna atagula mandazi, akufuna atagula anyezi, akufuna atagula tomato, mafuta ophikira, koma ndalama zoti akagulire zinthuzo alibe. Ndewina nkumati boma ndilo mweri. Amalawi ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti madera ambiri a mdziko la Malawi anthu akhoza kumafa ndi njala mwadaladala chifukwa chonena kuti anthu othandiza akumapezeka, anthu othandiza akumakhalapo. Koma anthu othandiza aja akafuna kupita kumadera kuja akayimbiridwa matelefoni zimene akuyankha zosemphana ndi anthu amene akuvutika mmuzimo. Ndimati tipemphe ichi, madera aku Malawi mutipase matelefoni namba pali Limpopo FM, mutitumizire matelefoni namba akumadera kumene kuli njala yanyo. Tikapeza thandizo tizingobwera kumeneko kuzapereka thandizo, chifukwa tikayimbira ma DC telefoni, ma DC auzidwa kunena kuti asalole anthu kumapitisa thandizo poka aboma okha ndi amene azipitisa thandizo. Akuluakulu zimakhala choncho. Zinthu zavuta, akulephera kuyendesa dziko la Malawi. Nde anthu ena akufuna kwabwino akuti tili ndi utaka tufuna tikagawe kwa Mgomwa, tili ndi utaka tufuna tikagawe kwa Mgomwa atu a Malawi kumeneku ndikubalaka. Tikasika pa njerenje apo kapena tikasika pa utale nde tikalowa mkatimu kulidera lina limatchedwa Mgomwa. Ndiyeno munthu akufuna kupita kwa Mgomwa kuti akathandize, anthu akwa Mgomwa tu akuvutika. Koma akayimbira DC wakubalaka tufuna tipite kwa Mgomwa, nde DC ucha azinena kuti iyayi pakufunika kuti mulembe kalata. Inu anthu akufa ndi njala tizidikira zolemba kalata, nde tikufuna mutitumizire matelefoni namba mmadera mwanumo. Tizingoyimba afumu ife tikubwera tikuzagawa chokudya mamawa. Tizingofikira kugawa ufa kandi na ndolo zimene tithandizidwe ndi anthu. Panopa tapempha thandizo lochuluka kuchoka ku America, tapempha thandizo lochuluka kuchoka ku Canada, tapempha thandizo lochuluka kuchoka ku Britain. Tikupempha mathandizo
mathandizo ochuluka kuchoka mmadera osiyana-siyana 4 regions ndi Malawi First ndi anthu ena. Tifuna tithandize dziko la Malawi. Ife sitilola kuti Malawi mofe. Mchifukwa chake tikunena kuti osabwerezanso kuvotera matuviwa. Ali comrade ndi matuvidi simukunama. Nanga Malawi DC akuimbiridwa telefoni kunena kuti tikufuna tibwere kumene koko tizagawe na ndolo. DC akuti yayi koma chikhalire ni anthu kumaloku akugona ndi njala. Tikafufuza kuchikwawa anthu agona ndi njala 1 week koma kumuimbira munthu telefoni kuchikwawa akunduza akuyankha telefoni akuta ndiyambe kaenda fufuza ndiyambe ndamuimbira ka Richard Chimwendo Panda. Who is Richard Chimwendo Panda? Amalawi afa ndi njala just because of Richard Chimwendo Panda. Amalawi afa ndi njala just because of Chakwera. Amalawi afa ndi njala chifukwa cha boma la Malawi. Anthu akufuna kwabwino aliko onena kuti akhoza kuthandiza Amalawi imene ikugwira. Tikaimbira anthu kuti tifuna tithandize anthu kudera kwawo akutuza ndi muimbira Richard Chimwendo Panda. Who is Richard Chimwendo Panda after all? Amalawi akafe just because of Richard Panda. Ndeti kunena kuti madera onse amene kwanuko mwakhuzidwa ndi njala mutumize manambala ku Limpopo FM. Mukatumiza ku Limpopo FM thandizo likapezeka tizingoimba afumu kuderako lembani maina mwakuti tikubwera tizathandize. Chonde Katundu akamabwera tizingogawa napo. Takubwera 20 kg yaufa 10 tigawane tumbalo anthu 5. Kakubwera 10 kg yaufa 10 tigawane anthu awiri 5 kg 5 kg aliyesa apezeke na kai kochepa kamene tili nako 10 tigawane. Boma lasunga chimanga lasunga kandi ufa lota azapangire kampeni. Amalawi china chilichonse chimene boma la MCP lizapereka tizizangolandira ndi kudya koma ife tikuziwa kunena kuti bomali likupita pa 2016 September. Chigawo chakumadzulo kuno program yathu akutipasira ndi abale athu aja MK Investment, MK Transporter kuchoka ku Cape Town. MK Transportation amene wanda amenenso akhala akumatinyamulira katundu kuchoka ku South Africa. Choncho anthu onse amene tili mu Rhinenberg, anthu amene tili ku Cape Town, is it Lenwood, anthu onse amene tili mu Richards Bay, anthu onse amene tazungulira Cape Town tiyeni taimbire MK Transporter amene abwera kuzanyamula katundu, amene wasikoyamba kunyamula katundu, amene wakhala kunyamula katundu kambirimbiri ndipo katundu wawo wakhala akufika makomo mwa anthu amene apasirawo. Choncho anthu nonse aku Cape Town amene munazingwa kunena kuti kodi katundu wathuyi tilowere naye kuti tipanga bwanji, abwera MK Investment. Nonse amene muliso mbali ina ya Durban taimbirana amenewa kuti abwera zakutengereni katundu wanu kuti akafike kumuzi. Ndiye iwowa kuti mwapeze pa 0630164701. Ndikubwereza nambala hii 0630164701. Mukatero mulumikizana ndi MK Transporter amene ali ku
Cape Town ndipo akunyamulirani katundu wawo. Musaiwale kunena kuti MK Transporter komanso aja Transcourier zochita zawo ndizofanana. Mukatumiza katundu kokwana 10 times muzilemba, mukatumiza kulemba iwonso azilemba mbuku mwawo, mukatumiza kulemba iwonso mbuku mwawo azilemba. Akakwana ka 10 kanambala 11 iko akamabwera akutengerana ulere katundu wanuyo. Ndiye tiyeni tonse amene tili ku Cape Town, madera onse a Stellenbosch, madera onse osungulira kumeneko ali wali north, tiyeni taimbire MK Investment kuti atitengere katundu wathu kuti afike kumuzi Amalawi nonse muli ku South Africa. Kumuzi kuno sikuli bwino, Amalawi nonse muli ku South Africa. Ena munasiya kwaimbira makolo telefoni chonde kuno kuli njala. Tipange chotheka tatumizire ku South Africa kotu tinaonako ofa wina wake omalembedwa Super Sun. Kodi simukautenga ofa umenewo kwatumizira makolo. Ndofuna nditamangire ku Chikwawa, ndofuna tamangire kumene kukhale ku Chikwawa kumene kuku, ndofuna nditamangire ku Mosuko. Amalawi ndofuna ndipitise uthengawu, ndofuna ndiupitise kwa nonse amene mmakonda chipani chija cha DPP, uwu ndi uthenga umene pakufunika mugwirise ntchito. Nonse amene mmakonda chipani chija cha DPP chigawo cha kumene kuku Chikwawa Nsanje Chikwawa kumeneku kwabwera anthu okuba amene walipo awiri, manjanjawiro amene walipo awiri. Kuli Amwandija ndi Antenda. Tofuna tikambe za anthu awiri amenewa. Anthu amenewa akubwera muzina la DPP kuzasokoneza. Chikhalireni dera limene wakufuna kusokonezalo, dera limene lolo ndi mwini wake ndi Gladys Ganda, tinene pano Chilungamo. Nonse amene muli dera limene mwazunguliridwa ndi Gladys Ganda, don't make any mistake kukavotera wina aliyense apart from Gladys Ganda. Pabwera anthu awa, pabwera mkuluyu pabwera munthu Mwandidya amene anathawa atangomva kuti anthu ena ake amangidwa akuchipani. Anathawa kuthawira ku America, nde wachoka ku America wabwera wakalumikizana ndi Ntenda ndikubwera kufuna kusokoneza kuti ambalalise Gladys Ganda. Gemu imene sikugwira. Anthu nonse adera limene mwazungulira Gladys Ganda, MP1 ndi Gladys Ganda. Ndipo Gladys Ganda nda amene wasunga chipani cha DPP. Inetu ni madana ndi anthu osunga zipani koma anthu sako akonda. Koma uyu Gladys Ganda wachisunga chipani cha DPP ndipo anthu amamukonda. Sobano lero ndifuna ndikuuzeni azisogoleri a DPP. Pala azisogoleri ena awiri a DPP amene mukupanga zinyengo. Ndimuimbira telefoni Peter Mutharika. Ndikuti ine ndimuimbira Peter Mutharika ndipeza nambala yake. Pala azisogoleri awiri aku DPP amene mwaja ndrama yokwana 2 milioni kwapusisa achina Mwandidya ndi Ntenda kunena kuti akhala MP kumene koko. Ndicho linga chonena kuti mukufuna muthane ndi Gladys Ganda.
ndendo funa ndikuuzeni kuti inuyo sigwira ine ndimuimbira APM ndimulongosolera zonse zimene mukupanga asogolera awiri mwadya ndrama yokwana 2 miliyoni imene mwaitenga kwa Mwandidya komanso Antenda nde nonse anthu akumsanje kumene kukuchokera a Gladys Ganda MP wokamvotera kumeneko ndi Gladys Ganda osati mbava zimene zabwerazi ndipo Mwandidya ajeredwa 2 miliyoni panopa akunka ndikumayankhula zolakwika za zisogoleri awiri aku DPP ino aku DPP simukudziwa chimene chikuchitika koma anthuwa akapita kunjako akuyankhula zoyipa za inu kunena kuti mwajera 2 miliyoni chonsecho mukukangalika ndi Antenda ndi Mwandidya chonde musapange mistake kulimbana ndi Antendawa anthu amene wandi manjanjawidi ndi okuba ndikhala ndikubwereza nkhani imeneyi ndipo ife ali Mpopo tinakumana ndi wamuti Mwandidya tinakumana ndi Mwandidya amene akuti akupanga kampeni kuapangira Antenda kuti akhale MP wakunsanje amuchose Gladys Ganda ife takumana nawo ali mgalimoto ya MCP imene munakwera Bilali Kalimu nde wina nkumabwera kumeneko nkumata mutivotere ife chonde a DPP pali anthu ena amene akubwera muzina la DPP koma ndi MCP musaonenga chipani chanucho ifetu timati tikanena timakhala kuti taona ndipo tili ndi maumboni ndipo anthu amenewa akutenga ndalama ndikumakapangisira kampeni ndrama zimenezi akumapasa ndi Clifford Kawinga ameneyi ndi mbusa amakonda MCP diehard wa MCP mbusa amene Clifford Kawinga ndamene afuna kuatetereza anthu kwa Gladys Ganda chonde anthu nonse amene muli kwa Gladys Ganda don't make a mistake kumuluza mayi ameneyi ndamene wayenda nafe ndawu yonse ya mavuto abale athu akudya chiteze uko inu kumene kumukudya nyika Gladys Ganda tiyeni mugwirane naye manja musamusiye Amalawi boma linatipasa malipota fake boma linatipasa malipota fake ena mwa malipoti ya fake linatuza kuti ndege yomwe inagwa kuchikangawa ndege manager ndimene inali ya serikali titapanga kafukufuku tapeza kuti ndege ya serikali ilipo ndege imene inagwa ndimene amakonda kuendera president ndege imene amakonda kuendera president kumaenda nayo maulendo siyana ndimene anakaigresa kuchikangawa ndege imene ndimene kutabweraso mzimayi ucha isiti president wa China anagwirisa ntchito chifukwa ndege imene imaenda mwachangu 30 minutes 35 minutes kuchoka ku Lilongwe kukafika kumzuzu choncho Amalawi ndege imene inagwa kuchikangawa si ndege ya serikali ndi ndege imene amakwera president imene anakatipresera kumene kuja kafukufuku wa imfa ya Chiwaya
tikukhalanso tikumuyendesa ndipo tikupezanso ma evidence ena. Alipo anthu ena amene anali ndi achiwaya siku limenelo, anali ndi achiwaya ndikuyenda nawo ndi achiwaya bwinobwino. Koma chodabwisa anthu aja nawo anangodabwa kunena kuti asilikali akusonkhana, apolisi akusonkhana kufusa achachitika ndi chani. Anthu aja amauzidwa kuti hayi basi apa tikungosonkhana, not knowing anthu amombera chiwaya. Ndenkhani imeneyi tibwera nayo, tikufuna tiyike mtolonse pamozi. Ndatitu kampeni ena simpanga muthawa, kampeni ena simpanga mwithawa, ndikuti nkhani ya chiwaya tikuisonkhanisa kuti Amalawi muimvese kuti zinakhala bwanji. Ndete amba kufufuza kwa anthu amene anali ku parliamenti, amba kutiuza kuti amtanyiwa ifetu ndi izi zimene tinaona izi. Wina sayaluka akuti tise tinangwaona akuti ife nkudabwa kena kuti tangwaona amene wowo kena kuti nangofa kuti achiwaya mwalira. Ziliko mkulinga utatu sako. Mtolankani wosuika bwino pa MPC, mtolankani wosuika bwino pa MP George Kasakula akupanga maupo kufuna kuthana ndi mbale wawo nchimwene wawo, kufuna kumupha kunchosera moyo nchimwene wawo. Nkhani yake chifukwa chonoti mbale wawoyo amakonda chipani chicha cha DPP, iwo ndi MCP. Ndizomvesa chisoni kunena kuti anthu amene amaoneka ngati anzero akamayankhula lero George Kasakula akufuna kumupha mbale wawo. Zomvesa chisoni. Tipempha DPP kuti mupite kumeneku kwa Kasakula mukumane ndi nchimwene wawo pakufunika mumutetezere chifukwa apolisi auzidwa kuti athane naye. Choncho wa DPP utenga mukaumva thamangani mukapulumuse moyo wa Kasakula wankulu chifukwa Kasakula wang'onoyi afuna kumpha mbale wake. Tsuloli mashehe akusalima anali ku State House kumene amakalandira ndrama aliyense 50,000 kwacha. Leronso kumama kuno mashehe akunkhotakota anapitanso kukalandiranso ndrama. Chakweratu watola chisilamu wapezerera chisilamu kati nene kuti chifukwa chonoti asilamu ambiri kuchali chisanapite ndi akwaona ngati ndopepera, komatu kuchisilamu kuli anthu amene sanapite ku skulu koma ndi anthu ochenjera kwambiri. Komanso kuchisilamu komweku tiliso ndi anthu amene apitanso ku skulu. Anthu achisilamu chakwera asakutoleni, tamudyerani ndramazo nde muzamuonese kunena kuti ifeyo abismillahirrahmanirrahim si anthu osewera nafe. Amalawi kutero kuimene ndi strategy ya MCP poona kuti ziyakanika kuti kodi tikapita pa msonkhano tizikauza anthu chani. Zimene tinauza sitinapangire tinanamiza. Nde strategy yawo akuitana maziphunzisi, akaitana maziphunzisi kenako akupezeka zonoti akuitana mafumu, akaitana mafumu pano atakuitana mashehe posachedwa pompa azitana mabusa onse kuti akuboma lina lililonse kunkotakota mumvanso kuti mabusa Angilikani asisepi aitanidwa ku State House, kudeza mabusa asisepi Angilikani kutoka ku mashehe onse dziko lonse la Malawi akhala kupita ku State House. Maziphunzisi onse
kutoka kuchakwera akapita kuchikolo chakumwera maziphunzitsi onse akulilongwe maziphunzitsi akublantyre akunsanje akuchikwawa akumulanje akuthyolo akuphalombe akuchirazulo akuzomba ndekuti akakumana naye akatengeso ma 50,000 akuti kumene amakakambirako akuti maziphunzitsi ndi apolisi ndi anthu opepera zimene amakambirana maziphunzitsi ndi apolisi ndi anthu opepera chifukwa amalandira masalale ochepa olokungwanamiza kunena kuti chisankho ichi chokha tikupasani 1 million avomera ndiye maziphunzitsi muzimvere mtolo akuti ndinopepera apolisi akuti ndinopepera ndesi ndikudziwa kuti zina lopeperali mulitenga mpaka pa 16 September kuti mpaka amalawi alephere kuoloka Yorodani. Tinamva Aponi Kalindo akuyankhula za chinyengo zimene zikuchitika ku Blantyre City kunena kuti kumeneku kuchitika za chinyengo amalawi ndifuna ndikudziwiseni kunena kuti azikuluakulu aku Blantyre City achalenja ayankhula ndi pamaso pawo kunena kuti iwo sakuopaso munthu wina aliyense akuti iwo sakuopaso munthu wina aliyense iyayi. Lamusema hiyo featuring Haruni Sanaboy tuwosa ukatiko la Malawi ndiuzani mukukala mu banji tikukala mufika tikungokalira kugona ninjala tikunena pano tijeresha sana tikukala ngatikunene Olebela mutiko mono Evite ya kumata ya mikute Chikuri osauka na iwadira Ndiye amalawi ndofuna ndikuwuzeni kuti anthu awa ndamene akupanga za chinyengo ku Blantyre City CEO Dennis Chinseu achita kunenesa kunena kuti iwo ndiye apitiliza kwa akhaulisa madriver Dennis Chinseu amene wandi CEO wa ku Blantyre City amene project imene yabwera kumene ku project imene ikuchedwa Malawi Water Sanitation Project funded by World Bank amene akumatenga magali moto ndikuauza madriver awo kuti ino basi werukani iwo andi kutenga magali moto aja ndikuayendesa ndikukagwira ntchito kumeneko pobwera ndikutenga ma allowance akamabwera ndikumalemba mmabuku kuti a driver apanda taapasa allowance yawo a driver achikadza taapasa ujeni allowance yawo a driver apiri taapasa allowance yawo chikhalire nicho gali moto amayendesa ndiwo nde wina ndi Mr. Kamwani amene wandi project coordinator amene akumatengaso gali moto molomo wasiya madriver akulandira kale salale yonyenyeka koma iwo akumatenga magali moto usiku kumakagwira ntchito akabwera kumene kucha tagwira overnight ndalama ndikutenga ndikuyika mthumba mwawo ndiye kuliso Mr. Gerevulo amene wandi DDAS Gerevulo nde akumvesa kuwawa madriver olokupita kuti mupite ku Blantyre City akakuuzani kuti Gerevulo kamfuseni driver winales akuuzani kuti Gerevulo munthu woipa ndechoncho anthu amene akupanga za chinyengo kumeneku ndi Dennis Chinseu Mr. Kamwani komanso Mr. Gerevulo ndi amene akumvesa kuwawa madriver kumeneku ndicho linga chonoti ma allowance azilowa m'mathumba mwawo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Sawenga za moyo wa muntu asokoza masofa ndalama ufulu watu ujalilo ulikuti singapuseza kuno munene malose azasa ampawi utiwolemera ose alikunja akujindira mude
mulibanja agetu lina manja mumamva bwanji muntima mwa munumo kumagwira ntchito muli ndi certificate ya fake amene muli ahead teacher hapa na Gwengwere Primary School. Komanso muli bwanji a Gabriel Matala retired teacher, Ali Salanje amene muli pa Mlenga CDSS kugwira ntchito opanda certificate, a Harrison Maisen, a Wilson Sunday, a Pea pa Masamba Njati kugwira ntchito opanda certificate, Aliki Wisdom, a Stanford Square, a Hale Banda ndipo akasauka wa polisi pa Manase yemwe ndi Suputu kugwira ntchito opanda certificate. How do you feel, my brother? Ampaso Kapito aphunzitsi pa Mpinji CDSS kuphunzitsa opanda certificate. Si inetu munamanga gangata chifukwa cha certificate pamene gangata yoye yake ilipo. Nde ifetu tizulusabe mainawo ino amene simukufuna kuti maina ano apitilire kuululika, mupite kwa Richard Chimwendo Banda mukamuuze kunena kuti atese mlendo wa gangata mwachangu ngati siuta maina wakhala akupitilirabe. Hey. This is the biggest comrade in music. Ramsey Mahim. Mfumu yomwesekozewa yomweyera zomwe anadilonjeza pachibendi chimodzi wachichita achinyamata muna walonjeza chijowani miliyoni koma tikakukumbusani muzatire mbali timwatisimudziwa ifeyo chinyamata muna tilonjeza chijowani miliyoni koma ndikaimba nyimbo kukumbusani mwatimundipayeyo Amalawi tima certificate timene tita fake it timene aluthi kuseso nao alinako ka certificate kawo. Ma certificate onsewa akuwapanga ndi Derek Nzima omwe certificate iyo mukai certificate ina iliyonse nonse ku Malawi makampani osiyana nonse ku Malawi muzinchito mosiyana aliyense amene atabwere ndi certificate yolembedwa kuti College of Global Deployment musiwezonena kuti kandi diploma kandi degree kandi certificate ya mtundu wanji imeneyo ndi ya fake. Amenewa akupanga ndi Derek Nzima amenewa akuti ndi College of Global Deployment. Alikoma laditanyiwa kafukufuku ameneyi dilimba ena fe ndinalonjeza kunena kuti ndibwera ndi programu imene atipasire maloyers koma chifukwa cha nthawi ndibwere ndi programu yawo kumamawa chigawo cha kumamawa mundilole chifukwa chonoti ndi mtolo wa zinthu zimene andipasira kuti ndiuze mtundu wa Malawi umene ukukhala ku South Africa. So ndofunika kuti nkhani imeneyi tilongosolemo mwadongosolo bwinobwino. Ndipo tikupasani nambala owafuna maloya amenewa mwayimbire matelefoni mwafotokozere mavuto anu amene muli nawo nde iwowo azikuuzani vuto ili tithana nalo, vuto ili pafunika tipange chonchi, vuto ili pakufunika tipange chonchi, nde pakufunika nthawi ya mtunthu ndicholinga chonoti programu ya Nkhanga Zaona ikale yokoma. Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa ndikatelonso tisiyane pomwepa tikumanenso ku programu ija ya Friday Special.
Chamaliza kuzeya ndiye mundi yanke kufusoni kodi mukufunika mapembero kapena tukuitanire nisinganga mwapezeka ni ntchito zitatu zimene mwini wake zinjerekezi kuli ndi kupha kuli ndi kuba komanso kuwononga mukupha miyoyo ya Malawi mukubanso ndalama za boma mukuwononga dziko Satana oneka ndi maso nthawi ino ndikumwitana Mulungu tija munapanga ndi Farao tija munapanga ndi Sauli muonese kwa mtiri ali ndi chibwana cha mchombo ndiri mumwe Malawi yakusaukira naye mumuso wesindendere pampando pomwe iya makala pabedi pomwe iya magona njira zomwe iya maenda ambuye muchere kuchinsamba mukole mbuye muzamundole ndinuyo kunena zona dziko la Malawi palibe yemwe yakumufuna Amalawi chonde mvesesane itima umufi tikondane sikula mavoti likafika kisasa kuti manyala kutoka kuchikipa mpaka kusanje